on üks asi, mida me oleme kõik mänginud. Mina ei koos, ole. Kõik koos, sina ei olegi. Aa, sa planeerisid mängida. Ma planeerisin, aga viimased hetkel rohusin. Nagu tavaliselt. Tulles vahepeal minu küsimuse juurde tagasi demod, siis me oleme Steniga koos mänginud Final Fantasy 7 demo. Me oleme mõlemad mänginud, me ei mänginud koos seda. No jah. Ja mis te koos mänginud? Sest seda ei saa. Sest see on single player. Just. ei võite samas toas olla. Jah, tõsi ta on. Sten ei tahtnud küll aga tulla, siis keitsin õlgu ja mängisin üksi. Mm. Et Sten, Allan saatis siis sõnumi, et you up ja siis. You up. Mis see juuab, mis asja, ei, see on nalilis. Kirjutsin Facebooki. Hei Sten, palun tule mulle külla, mängime koos Final Fantasy 7 demo. Tšau, mis teed? Aga siis lõpetasime Apexi mängimisega vist, ma ei mäleta. Ühesõnaga, yeah. ei ole. Mm-hmm. Final Fantasy 7 remake demo tuli välja ja see oli selline tunni pikkune elamus umbes. Yeah. Ja ütleme nii, et see näeb fantastiline välja. Muusik on suurepärane, see võitlussüsteem on jõhkralt sujuv, see, nagu, see oli väga üllatav. Kus juures ma vist ei olegi viimasele üheski mängus nagu nii sujuvat kombatsüsteemi mäng. Ja ma ei tea, mulle kuidagi nagu meeldis see, et sul oli nagu see nii-öelda mõõgaga löömine oli nagu reaalajas, aga sa said siis nagu samal ajal ka siis neid abiliteid kasutada, et panna nagu mäng pausile ja valida abiliti ja siis seda teha. Ta vist võttis väga selliseks slow-mooks äkki, kas ta päris pausili pand? See oli mingi ultra slow-mo, nii palju kui ma gameplayt vaatasin. Ja, minu, no jah, selles suhtes, et see okay, no, väga vaja. Võtab aja maha ikka, aga selles mõttes küll, et sa annad mingi hingamisruumi ka, kui just. Väga vaja on. Umbes sama palju võttis aega maha kui tuubis, kui sa valid enda reibli vaata. Mm. Isegi rohkem võib-olla veits, igatas, nii. Mm-hmm. Ja. Et ma ei tea, mina nagu varasemalt, mul nagu seda sidet selle Final Fantasy 7-ga ei ole või no üldse nagu väga väike sama. On, aga mulle ta jätis üks väga positiivse mulje, et ma nüüd ei julge öelda, kas täismängu nii ka kunagi jõuan, loodetavasti jõuan, aga ei, kuidas sulle boss fight meeldis? Põhimõtteliselt minu emotsioonid olid laes kuni selle boss fightini, mis seal nagu selle taseme lõpus oli. Et see on ikka võttis nagu retsilt aega, et põhimõtteliselt lihtsalt toksid, et seda eluribaselt alla saada. Kas mitte ei olegi JRPG-de siis sükke nagu tüüp värk, kus sa boss fighti peale kulutad keskelt läbi 15-20 minutit? Ei tea. Aga tavaliselt on need ikkagi see käigupõhised. Mul vahepeal tuli kerge frustratsioon seal boss fighti ajal, kuna ma ei saanud aru, et noh, ma lõin teda, aga tämm ei tulnud. Mm-hmm. Aga siis ma vahetasin karakteri, see põhikarakteri vahetasin selle automaatiga venna vastu. Parrot, jah. Ja siis ma sain aru, et kui sa said seda focus shoti teha, et sa saad selle kilbi maha lasta, mis sellele bossile tekib. Mm. Tegelikult tuli lihtsalt natuke tagantpoolt läheneda. Tagantpoolt? Ja selle suure skorpioni aanuses siis. Aanuses oli üks reaktor, mida sa pidid, millele pidid tämmi tegema, okay. siis see võttis kilbi maha. Okei, okay, mina lasin neid kilpe ja siis ma sain tema edasi võidelda. Mm. No võt. Ja see oli siis selle demo kõige nõrgem osa? Ta ei ole nõrgem osa, aga lihtsalt oli nagu sõike, noh, kui sa ei pigem ole... Pigem tüütu äkki või? Mm. Jah, tüütu pigem. Mm-hmm. Et... No selles mõttes jah, ta oli demo selle elamuse nõrgem osa küll, ma arvan. Jah. No kui sa võtad, et demo oli keskelt läbi tund aega, milles sul kuskil peagu pool tundi kulus selle bossi maha võtmisele, siis jah. Mm-hmm. Aga ei, bossi see nagu siis võitus oli nagu igav siis või? Ei olnud igav, lihtsalt ta oli nagu tüütu. Ta muutus igavaks sellepärast, et ta oli niivõrd pikk, et sa pidid kogu aeg ühte ja sama asja tegema. Okei, okay, see on siis nagu tuumi lõpuboss põhimõtteliselt. No ta läks nagu, ta oli nii-öelda seksiooniti, siis oli see nii-öelda, sest vahepeal ta vaata hüppas ära, mingi cutscene tuli, kuidas ta jooksis minema ja siis sa läksid nagu nii-öelda järgmisesse siis osas, kus sa läksid temaga edasi võitlema, aga sa tegid täpselt seda sama asja jälle. Mm-hmm. Aga ütleme niimoodi, et ma olin väga üllatunud, kui ilus ja kui hästi ta jooksis tavalise PS4 peal. Mm-hmm. Et ma tahaks näha seda pro-varianti ka. Aga ma saan aru, et ta tuleb siis nüüd episoodil, see hakkab välja tulema. Kaks äkki. See küsimus tekis mul ka. Et kas no Viki sellega praegu kirjas, et esimene episood tuleb siis 10. aprill. Mm-hmm. Et ikkagi hakkab tulema järjest. No ilmselt ongi see, et kuna nad võtsid selle mängu väga tõsiselt ette, et siis nad ilmselt ei jõua seda
nagu teha korraga, kuigi samas, kui mul meelde tuleb, siis ma olen pilti näinud, kus oli PS1 variantil oli kaks diski, et võib-olla siis on äkki ka nagu... See mõel nagu üks disk on üks episode. Jah. Ja on see täitsa võimalik. Mm-hmm. Et ma usun, et kindlasti Final Fantasy mingi teadja minimene oskaks öelda, et kuidas see nagu vanas versioonis oli. Aga et kus kohas oli see cut-off point? Just, et selles suhtes aga lihtsalt nagu praegu ma hakkasin mõtlema, et äkki on selle mingi seos, et noh, aala, et üks episood siis on see üks disk ja siis on teine disk, on teine episood, eks näis. Ei, aga õnneks ei pea ka vaatama. Jah, 10. aprill. See on päris hea. Aga kas te arvate, et see mäng muutub teie jaoks nüüd selliseks gateway dragiks või? Final Fantasy maailma. Ma ei tea, Final Fantasy maailm on natuke liiga selline, natuke liiga anime mõnes mõttes. Ta on... Teda on liiga palju. Mm-hmm. Ja aga noh, õnneks on see, et iga osa on ju eraldiseisev lugu, et ei ole see, et sul on 15 osa ja siis pead kõik läbi mängima, et loost aru saada. Aga selle mängu peategelene siis ei ole see piklike juustega valge Cloud või? Yeah. Ei, Cloud, on küll, jah. Cloud, Cloud Strife on peategelene. Aga sa saad mängida erinevate tegelast? Jah, sa saad vahetada. Jah. Okay. Saad partisüsteemi sinna tekitada. Aga ta nimi on Cloud Strife. Cloud Strife, jah. Yeah. Ma arvan, et selles suhtes, et ta kindlasti ei saa olema gateway dragiks, aga ta pigem on see, et see on üks nendest Final Fantasytest, mida ma tahaks mängida. Pigem siis niipidi. Mm-hmm. See on täitsa potentsiaalne. Jah, et kindlasti ma ei taha kõiki neid ette võtta. Ma olen nagu mõelnud aegajalt, see 7 on olnud Switchi peal vaata mingi soodukatega, siis mõtlen, et kõret äkki peaks. Aga samas nagu ei kui ma vaatasin seda, milline see esimene või noh, originaalne versioon välja, see absoluutselt ei tekita seda isu, et tahaks seda mängida. Seda küll ära. Isegi selle ajakohta tal nagu kohati see nagu see maailm või see on nagu kuidagi viletsalt tehtud, et ta ei näe nagu hea välja. Mm. Aga vahepeal tuli ju see, mis oli 14. episood või? 14 on MMO. Siis, mitte see MMO, võtse, et üks teine, mis oli 15 või? Üks teine. Nii, 15 on viimane. Jah, 15 on viimane. See oli mingi paar aastat tagasi. Jaa, vaat, seda ta vist mängisid. Margus mängis seda. Jätkuvalt kiles. Okei, no vähemalt on olemas. Ta on olemas. Game Passis ka. Jah, Game Passis ka. Ei pea enam kilest välja võtma. Arvutil on ka. Peaks olema küll, jah. Siis ma tean, mida ma hakkan vastama. Ei, arvutil on kindlasti. Royal Edition on see. Eks siis ta on see DLC-de värgid. Parendatud versioon. Parendatud. Mm-hmm. Ja siis seal oli algul oli selle 15-ga oli probleeme. Ja siis nad tegidki, mingi hetk tegid selle Royal Editioni, kus siis oli nagu fiksid ja asjad olid sees. Ma kõrra kuulin, et nice, parendatud nice, on eesti keelne sõna. Jah, peaks olema. Kiire guugeldus. On nagu, on küll, jah. On jah, parendama. Uute veeseadmetega parendatud ujula pileti hinnades ühiseks veidi tõusnud. No selge. Kus sa seda lugest lussist? Ametliku soovitus sõnastik. Okay, selge. Heakene küll. Aga jah, Final Fantasy 7 kuidagi rebis ennast nii-öelda aasta oodatumata mängude nimekirja vaikselt. Kuidagi üllatuslikult. Jah, üllatuslikult küll, sest tegelikult see mäng ei olnud mul absoluutselt plaanis. Ja mul oli täpselt sama. Sest mul nagu jättis algul täiesti külma tunde. Kõik hoidsi, sellepärast peab mingi endale PlayStationi ostma. Või ja, aasta pari mäng! Ja, siis mul oli nagu see, et okk, see on Final Fantasy, neid on 15. Aga ei. Ma ei pea seda mängima. Ei, aga jah, tuleb välja, et siiski peab. Siiski vist peab. Vist peab, jah. Ja. No selge, Final Fantasy. Nii on, soovitan sulgi proovida. Suur tali muidu. Mingi 7-8 giga. Okay. Ja ta on otseselt stories demodal lihtsalt see ole. Aga peaks olema isegi äkki kuskil esikal või? No ta on see, et what's new siuke... või see selle päevi. Jah, sest ta on ikkagi siuke high profile mäng. Oodatuim mäng siiski PlayStationi fännide seas. Kas see aastal tuleb midagi muud PlayStationil? Midagi suure juures. Last of Us, jah, õige. Kas ikka tuleb? Aga Ghost of Tsushima tuleb ka, jah? Kas ikka tuleb? Tänapäeval pigem on see, et kas ikka tuleb, et lubatakse küll, aga siis on see, et kuu või kaks enne. Aga need on juba edasi lükatud, vaata, need ei tohi nagu. No mis ei tohi? Sa võid ju lükata. Tohib ikka. Keske keelab. Doom lükata edasi tuleb nüüd märtsis, Resident Evil 3 ei lükatud edasi tuleb nüüd aprillis. Jah.
Low 2 lükatada , see tuleb mais . Aprill läheb ka jube tihedaks kuuks . Aga ma arvan , et juuni-juuli on tühi . Final Fantasy , Resident Evil ja no ütleme , et Doom jääb märtsi lõpupoole , et noh , ikkagi nagu põhimõtteliselt kahenädalaste vahedega tuleb aga juuni-juuli ma arvan , et see on tühi , et seal ei ole nagu midagi eriti . veel . oota , mais tuleb Last of Us 2 või ? jaa , 25 vist oli . et põhimõtteliselt ongi siis juuni-juuli mängin seda ja siis septembris tuleb jälle mingi suur võimas asi . ja siis aasta lõpus tuleb jälle mingi jah . märtsi , aprillis tuleb Minecraft Dungeons Gears Tactics . Orient Will of the Wisps tuleb ka ju veel vahepeal . ja see tuleb nüüd juba järgmine nädal , see nädal . see tuleb 10. märtsil . ehk siis järgmisel teisipäeval . Gamepassis . 11 . 11 või ? 11 on . jaa , 11. täna on 4. ja ta tuleb Gamepassi , mis on tulnud . jah . et selles suhtes on see Gamepassis saab seda preloadida praegu . ja see on juba mul ammu preloaditud . aga ta preloadib mingi 200 megabaiti . jah . ilge mõte ! nagu mida , värsalt , mäng ise on tänas mingi 5 giga . kui mitte rohkem . nojah , mis mõttes 200 megabaitis preloadid vist , mis kasu no, sellest on ? see on nagu see , et ta teeb vist sulle selle nii-öelda installeri juba sinna ära , et siis mingi taustal hakkab sul mingi hetk jaa , et sa ei pea , et sa ei pea nagu minema poodi tegema seda . eraldi nagu update'i , okei , jaa , jaa . no selge , see oli Final Fantasy 7 kulmineerus kuhugi mujale . kulmineerus kuhugi mujale , et nagu alati . jah , aga pole hullu